Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jilula Ajibowo ingin mempresentasikan video simulasi tentang pelayanan atau pemberian informasi obat mengenai batuk. Selamat malam Kak, selamat datang. Ada yang bisa saya bantu? Malam Mas, saya mau beli obat. Baik Kak, obat apa yang ingin dibeli? Ini Mas, saya mau beli obat batuk. Baik Kak, obat batuk ini untuk siapa ya? Obat batuknya untuk saya sendiri Mas. Untuk gejala batuknya seperti apa dan sudah berapa lama ya Mas mengalaminya? Batuknya berdahak Mas dan sedikit rasa gatal di tenggorokan. Saya mengalaminya sudah beberapa hari ini sih Mas. Oke baik Mas, mungkin Mas batuk karena reaksi alergi. Sebentar ya, saya ambilkan obatnya dulu. Iya mungkin Mas, soalnya gatal ini tenggorokan saya. Baik Mas, di sini kami ada obat Sanadril ekspektoran dalam bentuk sediaan sirup, di mana obat ini dapat meredakan atau mengatasi batuk berdahak yang disebabkan reaksi alergi karena mengandung diphenhidramin HCl. Baik Mas, untuk pemakaiannya gimana ya? Baik Mas, untuk pemakaiannya, untuk pasien anak bisa 5 ml sendok takar 3-4 kali dalam sehari, dan untuk dosis dewasa 10 ml sendok takar 3-4 kali sehari. Biasanya dalam kemasan sini sudah ada sendok takar itu sendiri kok Mas, biar nggak bingung. Baik Mas. Baik Mas, ketika sudah meminum obat ini, disarankan untuk tidak mengendarai kendaraan ya Mas, karena efek samping dari obat ini mengantuk. Dan satu lagi, apabila mengalami pusing, tidak perlu khawatir, karena itu juga merupakan efek samping dari obat ini Mas. Iya, baik Mas. Iya Mas, ketika batuknya sudah mereda, boleh untuk tidak meminum obat ini lagi ya Mas. Dan apabila dalam waktu 1 minggu belum mereda, saya sarankan untuk konsultasi ke dokter. Baik Mas, terima kasih atas infonya. Baik Mas, sama-sama. Apa ada yang perlu ditanyakan kembali? Tidak Mas, saya kira cukup untuk informasinya. Baik Mas, semoga lekas sembuh dan ini obatnya. Baik Mas, terima kasih dan selamat malam. Sama-sama Kak, dan selamat malam. Sekian dan terima kasih atas perhatiannya. Demikian video simulasi dari saya. Saya akhiri, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.